Aphrangsi Karbi Longri Abirta lapen KAT News akorte atum neli hem nangkahumri apot aphrangsi neli ning alamthe thanthe aphrang nangtum aphansi kardom pajir ponlo, kardom. Pini Socheng constituency angkang PS along phlikep akorte ingjir songjapo songjapi atum manghuprong ason neli chechardam. Athe pi apotlo ma pulotangte ningkan kethom ningkan phli labangso apor ke nelisi alanglitum aphan chari chalok ponlo. Pen neli kachari pon la ningkan phli angbong lake PS along phlikep arat atum aphanta neli din muve. Neli kopisi kapinkhat ma, neli kopisi alanglitum aphan kethan ma, alanglitum laso atengsi nangklemdun peme, nangdamdun peme. Laso angthek ke neli chetheklonglo, lapen neli det le kachetheklong kalilo, rat atum sitame la MP election ahut abang nangthekdun longdaklo. Sitame non 2026 aningkan thu abangke neli puthot kachelar thu do, labangke APHLC a president dengvoi pen neli puthot BJP along kedam thu. Laso alamthe abangke je lasonlo, pi apotsi neli APHLC pen chethan nangkok ma, lapen BJP along pi apotsi do nangkok ma, labangke neli rat aphan peklar pon ingtung. Neli APHLC pen kachethan abangke kedamtang ningkan kethom ningkan phli angbong kachirung kachirek pen loksi labangso asai angdeng pechun ponlo. Lasi non an mo abangke neli mane labangso asai angdeng kapepar dunji aphan akesung dokoklo, athe neli hem arbung arphe sitame klemrapet asongjapo asongjapi atum nangchini, ko-an angdengsi neli kedo ma, lapen neli osomar kapoporhe koson angdengsi kedo ma, labangke klemrapet asongjapo atum nangchinilo. Lasi lahaihui kapoporheji aphan ke neli kodaksi chohang nangji ma, chori nangji ma, labang neli kamatha sungkrung angdengsi dokoklo. Lasi lahaihui kapoporhe, neli osomar non kaporhe angkor chit. Lasi neli ning thelo, jarsimetpet neli ruling party atum along jongsi neli dodunlo pulotangte admission ke-en pen danglok, lapen kenangji keso ke-un-e ahut sitame chohang choridun seta neli avarsai longdunji puson neli ning kethe kedo pensi ta APHLC pen neli che-osi BJP along kedunlo. Sitame non neli ruling sorkar atum la BJP atum keklem kedam kethekdun long do. Labangke rong arlo sarpimar atum aphan Orunodoi kipi, lapen ke Lakhpati Baideo atangka kipi, lapen ke adontin aphan party plakple, BJP pupe, ASDC pupe, Congress pupe, alangtum PMAY kipiji aphan non geotag kadokave tame alangtum koribom. Lasi lahaihui keklem keme, kedam keme neli kethekdun long pensi jarsimetpet neli BJP along vangponlo, lapen dak Socheng MAC labangke aphrang pen sitame neli jirpo barimlo, alangli pen porhe rapet, lapen alangli neliphan nangchinghon-o, klem rapet dam rapet nangpo aphrang pen sitame neliphan nangkarne do, nangchingki do. Lasi neli mathalo, Hersing Rongphar MAC akehai along ta neli klemdun pemelo pulotangte, alangli pen keklem rapet, porhe rapet ahut ta kesung keboi alam ta nelitum chechini paka. Neli akesung alam abangke non neli dodunlo pute alangphan than jokplotji pusonsi neli neliphan nangchinghon peme, lapen neli sitame ning chedokpik alangphan keklem kedam, aning angthin, ahem arit, kadokave sitame neli chini paka, ahem ta neli dam longlo, chingki chethan long pemelo. Lapen neli akesung sitame alang neliphan nerabom. Laso pen ajoksi neli alangliphan ok jakong do-an pen klemdunlo, pehailo pulotangte neli osomar kaporhe anatthu ta alang aphrang nangrumponji pu neli kachechardam dolo. Lasi non APHLC abangke neli dodun setame haihedet lang apot, alangtum aphan tangka chohangdun pusitame hangdun varet puchot nangji, kepiji ajakong alangtum along thangta non ave. Lasi itum korte angse, ingjir angse, chehang varet, chesorsa varet pule itum kechok kalidet apot. Lasi neli kadokave aphan sitame sorsa pon ingtungte, neli akesung lapen neli hem osomar kaporhe akenangsot angdeng dokok pusi neli non pining suri ni rangkor throk abangke MLA kilik ahut abangke Doctor Habe Teron akehai aphansi kapehaidunji aphansi neli bor-i ponbomlo. Lalo.